Dobrodošli u još jedan video na našem kanalu. Hvala na gledanju i ako još niste, onda se pretplatite na kanal. Danas ćemo praviti rolovanu piletinu sa suhim mesom i sa sirom trapistom. Za ovaj recept potrebno je pileći file, suho meso, sir trapist, kajmak, jaja, prijezla, senf, so, vegeta i biber. Sada možemo početi sa pripremom. Prvo ćemo izrezati pileći file na kriške ili šnite, a zatim ćemo je istucati. Sada ćemo pristupiti rolovanju pilećih filea. Prvo ćemo staviti biber, zatim vegetu, senf, zatim ćemo dodati sir i suho meso. Onda ćemo zarolovati.